Tere peale lõpmast minu poolt ka, et väikesed tehnilised viperused. Minu ettekanne mingi otsaga puudutab lõiku ettekandest. Ehk siis, keda need netis sündinud, ehk siis see Y-generatsioon ja võib-olla veel ka veel tänapäeva poole edasi liikunud, lapsed, noored, et mis on siis nende sellised eripärad, et kui eelnev ettekanne puudutas seda selliselt üldiselt, siis ma võib-olla kaevun natuke rohkem nendesse muutustesse ja püüan luua sealt ka selliseid seoseid õpetajakoolitusega. Nimi on siis Seinal. Olen Kristi Vinter, töötan Tallinna Ülikooli kasvatusteaduste instituudis ja selliste digitaalsete teemadega olen tegelikult seotud juba üle 5 aasta päris kindlasti. Ja tuleb tunnistada, et mulle meeldivad need vahendid ja ma kasutan neid hästi palju ja hästi mitmekesiselt. Aga ma annan ka aru, et neis on asju ja ohte, millest mõned täna ka jutuks tulevad. Ehk siis kindlasti on õpetaja töö osaga leida see tasakaal. Ja mõelda seda, et kas digivahendi kasutamine on asi ise eneses, ehk siis ta peab kooli juurde justkui tänapäeval kuuluma ja ükskõik, mis hinnaga ma seda teen või ma suudan seda kuidagi mõtestatult kasutada ja eesmärgipäraselt kasutada. Aga need on siis kõik need asjad, mis nüüd ridamisi jutuks tulevad. Mõned küsimused, millele ma püüan rohkem või vähem peatuda ja vastata. Ehk siis milline siis on see netis sündinu? Et mõned märksõnad teie siin juba läbi käisid. Mida ta ootab ja vajab? Mida ta kooli kontekstis võib olla teistmoodi soovib näha? Siis mida üldse virtuaalkeskkond õpikeskkonnana soosib ja mida ta pärsib? Milliseid ohte me peaksime selle varjul tundma, kui me räägime üha enam e-õppest näiteks ja sellest, et formaalõppel on justkui teissugune või vähenev tähtsus ja informaalne õppe on justkui võimust võtmas kooliväliselt. Siis milline see kool täna on, millised on õpetaja väljakutsed ja mitte ainult õpetaja, vaid õpetaja koolitaja väljakutsed samamoodi, sest et need kaks ametit käivad ikkagi väga ühte jalga. Ja kuhu siis suundub õpetaja koolitus? Et sinna siis püüaks ka mõned sellised märksõnad või hetkel käimas olevaid mõtteid või projekte siis teile tutvustada. Aga minagi jõudsin Y-generatsioonini. Ei olnud meie ettekanded sugugi kooskõlastatud, aga tore oli näha, et me kuidagi eelkõnelejaga jällegi jõudsime samade märksõnadeni. Ja see sama Y-põlvkonda on nimetatud ka siis interneti põlvkonnaks või see sama netipõlvkond või netis sündinud mingis mõttes. Ja mis oli huvitav, kui ma jällegi eile hakkasin vaatama, et kuidas siis meie selline eestikeelne e-maailm seda Y-põlvkonda kuidagi presenteerib, et ikkagi see Google ja sealt välja hüppavad, otsisõnadega välja hüppavad dokumentid mingis mõttes ju ka näitavad seda avaliku inforuumi. Ja mul jäid siis sellised pealkirjad ette. Need on suvalised noppad, ma ei saa öelda, et see oleks ammendav, aga need olid mingid märksõnad, mis mulle sealt ette ei või pealkirjad. Kuidas müüa kinnisvara Y-põlvkonnale? Y-põlvkond, personaljuhi õudusunenägu, siis üks uuring, kus väidetakse jällegi, et internetipõlvkond esitab tööandjale uusi väljakutseid. Siis kuidas motiveerida Y-põlvkonda, põlvkondade heitlus ja nii edasi. Ehk siis töömaailma on see Y-põlvkond ka täiesti eduliselt juba jõudnud ja tunnetatakse siis ka sealt poolt neid muutuseid ja neid väljakutseid, mida siis see põlvkond endaga kaasa toob. Kuigi võib öelda, et ka põlvkonna uurijad viimasel ajal ikkagi pigem ütlevad, et see põlvkondade vahe hakkab tasanduma, et see ei ole enam nii intensiivne, kui teda võib-olla siin 2000. aastate alguses üritati positsioneerida ja presenteerida,
et ta ikka mingis mõttes on vähenemas, aga siiski. No milline see netis sündinu siis on? Et kuidas teda kirjeldada, iseloomustada, milliste märksõnadega, mis on talle omane, mis on talle vastumeelne? Püüdsin selliseid erinevaid noppeid ja mõtteid ja siia teie jaoks kokku koguda. Ja mis teda siis iseloomustab? No oli juba juttu sellest multitaskingust, ehk siis tõepoolest on nad need noored inimesed, kes siis suudavad teha mitut asja korraga ja no me näemegi seda, et neil on mingisugune digitaalne vahend käes, neil on klapid kõrvas, samal ajal võib isegi raamat ees olla ja mõtleme, et kuidas see kõik võimalik on. Siis kuna see infoväli seal internetis ja noh, samamoodi noh, ükskõik millistest ekraanidest me ei räägi, informatsioon muutub visuaalsemaks. No, audiovisuaalist oli juttu, piltidest oli juttu ja seda maailma on meie ümber üha rohkem, siis tegelikult sellised oskused on neil ka oluliselt enam arenenud. Ühendatus. Nad tahavad tõepoolest olla kõige ja kõigiga ühenduses. Et hästi tore on vaadata neid lapsi ja noori bussipeatustes, kes nad ei kipu mitte niivõrd üksteisega suhtlema, kuivõrd selle vahendiga, mis neil siis seal pihus on. Siis koostusoov on kindlasti üks märksõna, mis esitab just nende samade meetodite osas õpetajatele väljakutseid. Siis aktiivsus, nad ei taha olla passiivsed, nad tahavad lüüa kaasa, olgu see siis käed küljes või onlainis, tahavad olla nähtavad, siis märksõna, mis kindlasti iseloomustab seda netis sündinut, on mänguline õppimine. Et kui siin sellist vanemad generatsiooni pigem võib-olla on iseloomustanud see, et see mäng ja õppimine on kuidagi vastanduvad, siis tänane õppija on selles maailmas, kus mäng on vaieldamatult üks oluline õppimise osa ja tegelikult ka meetod. Nad tahavad kohest kasu, nad on pigem sellised fantaasia maailmas elajad kui võib-olla väga ratsionaalsed ja nende jaoks on väga tavaline tehnoloogiaga sõbrustamine ja juba väga varasest ajast. Et need on võib-olla sellised hästi üldised märksõnad, mis siis seda netis sündinud iseloomustavad ja neid lapsi ja noori, kes on neil täna siis üldhariduskoolis ja mitte ainult tegelikult ka ülikoolis täitsa olemas. Noh, veel sellised internetist võib leida igasuguseid põnevaid materjale selles osas, et kuidas siis püütakse noh, sellise karikatuurselt iseloomustada seda murrangulist muutust kahe põlvkonna vahel, et siin on üks selline lõpus pilt sellest, et tõepoolest isa, kes siis küsib oma tütrelt, et kuidas koolis läks täna, siis tütre vastus on talle, et sa saad lugeda seda mu blogist, et pigem nagu suheldatakse sellise vahendi kaudu, kui siis see, et silmast silma, mis on noh, nii ja naa jällegi me võime plusse kui miinuseid näha. Või veel, et noh, kahe põlvkonna vahet näidatakse siis selles ülemisel pildil selliselt, et vanaisa näitab meile, et kuidas nende ajal nagu siis tekstisõnumeid saadeti lastele. Et üks selline mõttekäik ja siis muuseumis sellist meie aja kettaga telefoni vaadates ei saa siis need neti põlvkonna asukad aru sellest, et kus nad siis seda neid sõnumeid sealt kätte said. Et noh, need on sellised noh, olulised muutused, et kui võtta kas või seda, et kuidas digitaaltehnoloogia, need vahendid, et noh, floppy diskid ja muud säärased asjad on ju olnud nii lühikest aega meie kasutada, et kui neid näidata tänastele lastele või noortele inimestele, siis nad ei pruugi isegi aru saada, et mis asi see selline on, mida sellega teha saab. Mida nad soovivad, need netis sündinud? Nad soovivad olla elektrooniliste kanalite kaudu pidevas kontaktis ja ühenduses kõigi ja kõigega. Et no, selles mõttes selline nutitelefonide maailm on
noh, tõepoolest toob neile ju ka kaugel olevad sõbrad pidevalt lähedale. Noh, mida see õpetamise suhtes muudab või mida see õpetaja jaoks muudab? Et noh, mingis mõttes kindlasti on see õpetamisvahendite küsimus, ehk siis see, et kas ma saan seda teadmist, et nad sellised on, kuidagimoodi klassiruumis ära kasutada. Jällegi mitte ainult selle mõttega, et noh, ma tingimata pean neid vahendeid kasutama, aga kas on midagi selles teadmises, mis võiks, mis nad veel on? Nad on hästi informeeritud, sellepärast, et noh, sisuliselt on neil maailm taskus kogu aeg. Viisab sellest, et sinna mõned märksõnad sisse trükkida ja informatsioon saabub hetkega. Ehk siis see on see sama küsimus, et see informaalne õppimine on formaalsest õppimisest olulisem. Ja nad opereerivad selles maailmas väga kiirelt ja kergelt. Nad on hästi kiire reaktsiooniga. Mingis mõttes on see sama võrgustunud maailm neid selleks treeninud. See hüperlingitud maailm ja tõesti väga kiiret ümberlülitamist nõudev maailm. Ehk siis siin küsimus jällegi selles osas, et noh, kui me teame, et see niivisi on ja me suudame ennast õpetajatena sellele häälestada, siis äkki on nendes mõtetes midagi sellist, mis aitavad meil mõelda meetoditele või võimalustele, kuidas seda jällegi nagu koolis ära kasutada. No edasi, mida nad ei talu, kohe sugugi ei talu sellepärast, et nad elavad võrgumaailmas selliseks nähtuseks nimetatud noh, ma ei taha öelda keskkond, aga ikkagi suuresti nagu osaluskultuur. Neil on võimalik suhelda internetis kahepoolselt, et anda ja võtta. Ja seetõttu nad ei talu väga rutiini ja rutiinseid ülesandeid. Nad tahavad kohest kasu, nad tahavad kohe näha tulemusi. Jällegi, et kas see meile meeldib või ei meeldi, kuidas see meie õppimise või maailmapildiga haakub, see on ise küsimus, aga need on märksõnad, mis neid iseloomustavad. Siis kui õpitav ei tundu vajalik, et nad ei talu seda, kui neil ei suudeta vastata, et miks ma seda õppima pean, miks mul seda vaja läheb. Et kui ma seda asja õpin ja kui õpetaja ütleb selle peale, et sa lihtsalt pead, see on õppekavas näiteks või peame seda tegema, et siis see kuidagi seda netis sündinud põlvkonda ei rahulda. Ja seal juba tekivad igasugused muud kooliga seotud hädad. Suhestuvad võrguga. Et noh, jällegi see, et kuna nad ikkagi väga suure osa oma päevast seal onlainis on, siis ja juba korra käis see märksõna ka läbi, et millest ma pikalt täna ei räägi, aga mis isenesest nähtusena on ju ka huvitav, see sama osaluskultuur, siis nad ei ole passiivsed tarbijad. Nad ei võta ekraanilt ainult vastu, vaid nad panevad sinna midagi tagasi ka, kas nad suhtlevad või noh, see sama blogimise küsimus, et nad teevad seda kahepoolselt. Siis osalevad sisuloomises, infovahetuses läbi selle meediumi ja loomulikult on neile iseloomulik selline mänglev kergus kahe keskkonna vahet liikuda. Ja see teeb nad selliseks nagu noh, ärksaks ja sellise noh, tekitavadki selle kiire reageerimise vajaduse. Nad nii-öelda liiguvad ühest keskkonnast teise. Ja mida veel? Internet on oluline osa noorte identiteedi otsingutest. Et milles see väljendub? See väljendub siin üks mõned kuud tagasi oli ka Eesti meedias juttu sellistest keskkondadest nagu Ask FM ja Vastasseis ja muud säärased, kus siis pannakse ennast just kui võrgukeskkonnas proovile ja käib just kui selline noh, suhteliselt karm identiteedi otsing selles maailmas. Et ka see on nende elu osa, et see ei toimu mitte ainult sellises reaalses füüsilises keskkonnas, kus nad ise keskis suhtlevad, vaid nad laiendavad seda ringi, nad on seal võrgumaailmas, saavad seda tagasisidet oluliselt laiemalt seltskonnalt. Ja selle jaoks loomulikult jällegi, mis on nagu õpetaja, ilmselgelt ka õpetaja koolituse jaoks hästi olulised märksõnad, see nõuab sotsiaalseid oskusi. Ehk siis ega see võrgumaailmas suhtlemine ju ei erine
selles mõttes, et ma pean teist osapoolt arvestama ja olema viisakas ja muud säärased asjad, mis on meil igapäevaelus olulised. Et selles mõttes, et ega see võrgumaailmas ju peaks see nii-öelda neti etikett olema samavõrra tähtis ja ma pean ikkagi suutma näha seal teises otsas inimest. Ja loomulikult vastutustunne ja eetilised otsustused, ehk siis see on kindlasti see temaatika, mis ei saa kuidagi moodi kaduda ükskõik, kui tehnoloogiliseks õppeprotsess ei lähe, ehk siis me võime nende märksõnade taha näha kasvatamise vajadust ka koolis ja loomulikult kodus. Noh, veel üks sarnane pildikene, et õpetaja siis nõutu, et me tõesti ei jälgi sinu Twitterit kogu aeg, et palun räägi meile, et mida sa siis oma suvevahe ajal tegid. Et jällegi jagatakse, jagamisest oli ka eelnevalt juttu, jagatakse pilte, jagatakse mõtteid, jagatakse seda, mida tehakse, kohati ka kriitika meeleta, mõtlemata, et publik internetis on ilmselgelt oluliselt suurem kui meie füüsilises keskkonnas ja et sellel, mida ma internetis teen, võivad olla kaugel ulatuvad tagajärjed. Et see on jällegi see, mis tegelikult selles mõttes peab olema hariduse osa, et just nimelt see sotsiaalse arengu pool. Aga nüüd ma täitsa eraldi rõhu panin sellisele märksõnale nagu seda lugemine, sest lugemine teatavasti on üks hästi oluline osa õppimisest. Ja ka internetis loetakse. Aga et mis on need muutused, mis siis olnud nende õpilastega? Ja siin võibki öelda, et see lugemine siis on nagu mingit pidi nagu natukene nagu vastandumas, aga natukene nagu sarnane ka. Ehk siis paber ja ekraan. Loetakse ju ühtesid ja samu tähti põhimõtteliselt, kui me räägime trükitekstidest. Aga et miski on selles ikkagi niivõrd erinevat, et mis seda õppijat samamoodi mõjutab. Ja võibki öelda, et ega mingi roll selles, et lugeja ja õppija muutub, et päris kindlasti on ka sellel meedial või infokeskkonnal, mida siis interneti kaudu meile pakutakse. Tekstid lähevad aina lühemaks, sellepärast, et me enam ei suuda hüperlingitud tekstide maailmas väga palju süveneda pikkadesse tekstidesse ja see omakorda jällegi tekitab siis selle olukorra, et kui meil on vaja lugeda lineaarseid tekste, siis oleme hädas selles suhtes, et loeme 3 lehekülge ära ja juba tunneme, et me oleme vaimselt väga väsinud. Need inimesed ilmselt tunnevad seda sama, kes on harjunud väga palju internetis tekste lugema. Ehk siis ta on tähelepanu ja süvenemise küsimus päris kindlasti, et miks on meil üha enam koolis lapsi, kellel selline sügav keskendumine probleeme valmistab. Ja võibki öelda, et see lingitud tekstid siis on pigem selline nagu tekstide jada. Ma võin hüpata ühelt märksõnalt teisele, mul jääb kusagil midagi pooleli, ma olen juba järgmise asja juures, mul ei teki võibolla seda tervikpilti nii lihtsalt. Ja teine asja siis oma otsingumootorite probleem ka, et ta juhib meie tähelepanu mingisugusele tekstilõigule, ta juhi tervikule, me otsustame mingisuguste fragmentide põhjal tegelikult, et mis on oluline, mis ei ole oluline ja loomulikult ka siis see erinevat tüüpi teave ühel ekraanil ja see ikkagi teeb sellise tähelepanu hoidmise, mis on jällegi õppimise kontekstis tähtis, kui me mõtleme õppimise seda, et me peame midagi näiteks, et siis ta päris kindlasti teeb selle olukorra keerulisemaks. Internet pakub ikkagi ajule väga suurt kognitiivset koormust, et mida ma sellega mõtlen, et see kognitiivne koormus selles tähenduses on just nimelt see informatsiooni hulk, mis meie operatiivmällu sealt ekraanilt tuleb, et seda on kohutavalt palju, me ei selekteeri sealt asju välja ja tegelikult kui palju meile lõppkokkuvõttes ka sellest meelde jääb, eks jällegi sellest internetis olevatest tekstidest. Need, kes ikkagi loevad lineaarseid tekste, et need on raamatud ja sellised pikemad nii-öelda trükitekstid siis, et tegelikult nende kasu on ikkagi selles mõttes nii mõtlemisele kui õppimisele suur, et detaile märgatakse paremini. Ja üldiselt on ka seda täheldatud, et mida rohkem on ühes tekstis linke, seda vähesem on tegelikult aru saamine. See võimaldab meilt
sellest , kuidagi sellest teemast nagu kaugemale minna kiirelt . Ja võibki öelda , et ega see multimeedia tegelikult , kui ta ei ole väga osavalt kokku pandud ja läbi mõeldud , et siis ütleme , klassikalises või siis noh , selles võtmes , nagu me oleme harjunud õppimisest mõtlema , ta pigem piirab kui soodustab info omandamist . just selles kontekstis , kus me mõtleme , et õppimise tulemusel peab ka midagi meelde jääma . Samas on siiski piisavalt palju häid selliseid näiteid , kus väga läbimõeldud , kujundatud esitlused , helid , visuaalid , ehk siis selle netigeneratsiooni noh , sellisele tugevusele toetumine , et kui me rääkisime , et nad on rohkem visuaalsemad , et kui see on hästi kokku pandud , siis tegelikult on see täiesti õppimist soodustav ka . lihtsalt me peame seal nii-öelda kuklas tunnetama , et kus on see piir ja kui kaugele me siis võime selle väga jupitatud ja fragmenteeritud tekstidega minna . no mis veel siis õppimist ähvardavad , panin koleda sõna sinna pealkirjaks . aga just nimelt see , et see valdkonnas suvitsi tundmine on vähesem , samas me võime siin kohe küsida , et noh , kas tänases maailmas me saamegi mingeid valdkondi väga süvitsi tunda , et kuna see teadmised uuenevad kohutavalt kiirelt ja võib-olla meil on olulisemad oskused hoopis just nimelt see informatsiooni leidmine ja adekvaatse informatsiooni hindamine või ka kriitiline hindamine , siis see on ka selline küsimärgiga koht jälle . siis noh , küll võib-olla , mis on jällegi probleem , et selliste ainulaadsete ja omanäoliste seoste konstrueerimine on vähene , mis siis võiks olla just sellise kordumatu intellekti eeldus , aga mida jällegi see internetimaailm väga nagu ei soosi , pakkudes meile teatavas mõttes valmis lahendusi ette . ja mida veel loetakse võib-olla selle interneti selliseks problemaatilisemaks osaks , on just nimelt see selline püsiva heameelsuse seisund , ütleme , loeme pealiskaudsemalt , me võib-olla mõtleme selliselt kiirustades ja hajuvalt ja ka see õppimine on mingis mõttes pinnapealne , ehk siis need on kõik need väljakutsed , mille eest siis tegelikult jällegi selline haridussüsteem selles mõttes seisab , et need on noh , ilmselgelt uuenevate meetodite selline taust , et sellest lähtuvalt peaks nüüd midagi juhtuma , et me saaksime siis kuidagimoodi seda hariduses nagu kaugele lükata , et need probleemid ei oleksid sellised . ja noh , need märksõnad , et tõesti , kuna õppimine eeldab ka teatavas mõttes ju salvestamist , seoste moodustamist , viimast võib-olla isegi olulisemalt , ja nõuab keskendumist ja seda viimast siis omakorda võimaldab selline kas kordamine või tugev intellektuaalne , emotsionaalne haaratus , siis siin on jällegi sellised küsimused sees , mida siis tegelikult noh , kool , õpetaja koolitus samamoodi peaks arvestama . ja tõesti , nagu ma olen hästi välja , et me ilmselgelt nii ülikool kui õpetajaskond peame selles mõttes ühte jalga astuma ja vaatama , et mismoodi siis neid meetodeid või parimaid praktikaid selliselt levitada ja katsetada , et sellest tõepoolest hakkaks sündima kasu , mis siis mingis mõttes noh , võtaks maha need probleemid , mis siin taustal jutuks olid , ja kasutaks ära neid asju , mis on siis sellele netigeneratsioonile justkui omased . aga ka arvuti soodustab ka tervet rida asju , et tõesti see , et käsi töötab silmaga koos , visuaalse informatsiooni töötlemine , see , et on võimalik ikkagi ka sellise tõsihuvi korral seda tähelepanu väga hästi fokusseerida , seal on jällegi see küsimus , et kuidas me motiveerime just teatud asju sealt internetist näiteks otsima ja omandama . siis info analüüsimine , väga kiiret otsuste langetamist ja loomulikult ka osavat multitaskingut , mis omakorda jällegi noh , on selline küsitava väärtusega asi , et kui me väga kiirelt otsuseid langetame , siis kipub olema see tihtilugu niiviisi , et me võtame mingid stamplahendused , me ei mõtle neid läbi , me saaksime hoopis arukamalt käituda juhul , kui meil oleks pikem otsustamisaeg . Noh , võib-olla tänase kooli mõned märksõnad veel , et ja jällegi kooli all ma pean silmas nii üldhariduskooli kui ka ülikooli ,
kus siis õpetajaid koolitatakse, et kasutatakse väga palju lineaarseid tekste, mis jällegi noh, nii-öelda ongi see hindamise küsimus, et midagi ta soodustab, midagi ta võtab ära, siis visuaalsete selgituste ja tegutsemise asemel kipub olema palju abstraktseid kirjeldusi, pigem õpilaste passiivsust ja muidugi ka üks hästi suur väljakutse koolikorraldusele, et samal ajal samade asjade samamoodi õppimine tingimustes, kus tegelikult õppijad on hästi erinevad, on ka kindlasti selline väljakutset pakkuv teema või küsimus. Ja tõesti internetis siis osalema harjunud õppija satub kooli, kus siis pigem võib-olla see rõhk on õpetaja tegevusel sellel, mida tema oskab ja vähem sellel, et mida siis see õppija oskab. Ehk siis siin on just see küsimus ka õpetaja rolli ümber hindamisel, et õpetajast peaks saama pigem suunaja, juhendaja, kui see teadmist andja. Ehk siis see, nagu eelnevas ettekandes jutuks oli, et mitte niivõrd loengupidaja, kuivõrd siis see toetaja suunaja. Mida see netis sündin ootab, kui ma nüüd üldistan kõike seda? Ta ootab võimalust töötada arvutiga ja arvuti all ma ei pea absoluutselt mitte silmas ei ainult süle ega lauaarvutit, vaid kõik võimalike digitaalseid tehnoloogiaid, mis siis tänapäeval selle arvuti nime võivad kanda, need on nutitelefonid ja tahvelarvutid ja veel N plus üks asja, mis sinna juurde tuleb. Kindlasti soovib ta asju arutada, ta soovib midagi ise teha oma kätega, kas siis siin ja praegu või siis siin võrgumaailmas. Uurida avastada, siis kindlasti saada vastuseid küsimustele, miks üks või teine asi nii on, miks ma pean seda tegema eelkõige, miks ma peaksin seda teadma. Siis kindlasti vaheldust ja mängulisust, koostööd, visuaalseid selgitusi, aktiivset osalemist, noh, mis jällegi mingis mõttes ju paneb just kui noh, jällegi meetodite kasutamisele sellise olulise rõhu tahab otsustada. Otsustamine on ju ka teatavasti väga hea noh, selles mõttes metoodiline võimalus, et otsustamine tähendab informatsiooni hindamist ja igasuguseid muid selliseid olulisi asju, ka eksimist, uue tee valimist, et selles suhtes see on kindlasti hästi oluline selline pedagoogiline võimalus ja saavutada tulemused omas tempos. Et jällegi siin viimasel ajal hästi palju noh, ka PISA testide tulemuste valguses meedias olnud pilt, kus koolisüsteem sunnib kõiki väga erinevaid loomi, linde ühtemoodi teste sooritama, et ma ei hakanud seda siia panema, ilmselt olete sellega tuttavad, aga tõepoolest, et saavutada tulemused omas tempos. Et need on need olulised märksõnad. Ma tänan. Minu meiliaadress on siin. Ma ei tea, kas ma jõuan veel küsimustele vastata, aga mulle võib vastata. Küsimuseks vastan aega. Ja, Anu, mikrofoni. Praegu antakse välja kirjandust ja ajakirjandust, eks ole ju neti vormis. Et kas on ette näha seda, et õpikud niimoodi antakse, pärast et õpilane saaks siis ise nagu teksti kohendada, kokku suruda, võt ütleme seal ajaloos või niimoodi, eks ole, ja üks kõik, mis ained. Ja siis oli üks eelmine, tähendab seminaar, analoogiline kui täna. Ja seal õpejõud Ameerikast näitas, kuidas saab videotega pooleteist minutiga, kahe minutiga õppida ära mingi matemaatilise probleemi, kuna laps saab selle videos, võt kuidas mingit geometrist asja joonistatakse, kuidas ta pööratakse, et saab korrata seda. Et kas on Eestis midagi niisugust ette näha? Et virtuaalseid õpikud, noh, eks ole, ja siis matemaatika niisugust õpikud? Jaa, ikka on. Ma tean, et sellised ärksamad seltskonnad on selliseid asju praegu juba tegemas. Aga et probleem ongi selles, et väga sageli on ju mõeldud e-õpiku all PDF dokumenti, eks, mis ei ole tegelikult midagi. Just, aga just see, mis integreeriks neid videosid, noh, näiteks ette mingisuguseid harjutusi, praktilisi ülesandeid, jaa, ei päris kindlasti, et noh, ja jällegi, et kui nüüd mõelda siit edasi, et teadmised muutuvad niivõrd kiirelt, et kui me nad raamatusse trükkime, siis nad võivad olla järgmisel aastal vananenud, mis omakorda tähendabki, et selline formaat, kus on võimalik siis mingid asju ka nagu uuendada, seda on lihtne teha onlainis, aga seda on keeruline teha paberileks, et selles mõttes ma arvan, et see on suuresti ikkagi tulevik, mis ei tähenda loomulikult, et paberõpik kaob, aga noh, vaieldamatult. Just.
Just, ja siis piisab sellest, et sa võtad selle ühe tahvli ja sul on seal sees kogu oma õpikute vägi. Aga seda tehakse ja mulle tundub, et see aru saa meie õpikust on ka ilmselgelt muutumus. Et ta ei ole mingi staatiline tekst ekraanil, eks ole, vaid et ta ongi see, mis võimaldab, noh, võimaldab ise näha. Ja noh, rääkimata need, noh, meil endal on kaekool, selline keskkond, kus saab neid matemaatika õppimisega seotud videosid vaadata Kaani Akadeemia, eks ole, et selles mõttes, noh, neid on ja kui väga osavalt otsida, ilmselt leiab YouTubeist ka ise küsimus, kui kvaliteetsed nad seal on. Aga et see on tulevik kindlalt kohe. Ja. Küsimus tuleb. Täna on Aarne Toomsalu Libertas Instituudist ja meie profiilid on tootearendus ja konkurentsieelised ja sellest lähtuvalt te nimetsite uut aega, nõuab uusi metoodikaid, esimest korda ma midagi sellist kuulsin, et siiamaani on meil kogu aeg niisugune küsimus see metoodika, metodoloogia ja nii edasi. Kui suur hulk teie hinnangul nüüd nendest olemasolevatest nii-öelda vanakooli metoodikatest, metodoloogiatest peaks põrmu varisema ja kas teil on teada mingisuguseid uusi lähenemisi või katsetusi või mida te uute metoodikate või uue metoodilise lähenemise ajal silmas peate või mis need suunad võiksid olla, mida te olete visualiseerinud uuringuteks näiteks? Jah, aitäh! Et no põrmu varisema tegelikult ega siin ju väga palju muud ilmselt ei pea kui ka see, mida mina täna siin tegin. Et ma arvan, et selline õpetamise viis on kõige ebaefektiivse, et lihtsalt nagu rääkida. Aga ma täna ei õpetanud, ma lihtsalt jagasin informatsiooni. Mis puudutab meetodeid, siis noh, me võime täiesti astuda digitaaltehnoloogiast selline esimeste meetodi blokki puhul lihtsalt mõned sammud eemale ja öelda, et kui me räägime aktiivõppe meetoditest, siis see on tegelikult see, mis noh, on praegu olemas, mida võiks lihtsalt rohkem kasutada. Eks ole, ja sellised projekti- ja probleemipõhised õpped. Aga mida ma räägin selle all, et uusi meetodeid on vaja või sellised metoodikaid, see ongi nagu pigem see maailm, mis puudutab nüüd sellist nende vahendite kasutamisega seotud võimalusi. Ehk siis see, et kui mul on olemas näiteks mingisugune kas see sama tahvel arvuti, seal on mingi sisu, ehk siis kuidas ma saan noh, toimida niivisi selle sisu ja siis selle päris keskkonna vahel, ehk siis millised meetodid on seal kõige efektiivsemad, et see tõepoolest töötaks ja noh, samamoodi, et jällegi siin viimasel ajal palju räägitud see ümberpööratud klassiruumi fenomen, jah, me võime rääkida küll, et me pakume nagu õpilastele neid videosid ja siis ootame neid siia, aga me tegelikult ikka päris täpselt ei tea, et kuidas see nagu kõige efektiivsemalt toimub. Ehk siis pigem võib-olla nende meetodid arendamise mõttes tõesti see, et kuidas me selle ekraani ja päris elu saame siis niivisi toimima panna või siis ka see, et nutitelefon ja millega mul on, mida mul on võimalik selle õues teha niivis, et ta oleks nagu maksimaalselt efektiivne kasutada, et noh, mingid sellised metoodikad. Aga põrmu varisema, ma arvan, et loeng variseb mingi hetk lihtsalt natukene või jääb taga plaanile, et mitte ta päris kaoks, aga et see võib olla. Absoluutselt. Ja praktikum ka just nimelt nende vahenditega, mis on siin olemas. Et aeg surutakka, siis täname, Kristit.